Алгыс улахан суолталаах саха киһитэ айылҕа оҕото дииллэр. Онон бу кини дьиэтин-уотун, айылҕаны тулалыыр эйгэтин барытын тыыннаах курдук көрөр. Ол да курдук, холобур, мас көҕүрэн турар мас, или хаппыт мас, или сүүрүгүрэ турар сибиһэй уу, киһи иһэр уута игин диэн холобур холобурдуох сөп. Ол иһин ону кытта дьиэтигэр-уотугар да буоллан алтыһа сылдьар холобур. Дьиэ дьиэтэ бахсылы диэн иччилээх диэн, уот иччилээх диэн, харах иччилээх диэн айылҕаҕа эмиэ оннук холобур таҕыстын, ол өтөххө да сырыттын, суолга да сырыттын, эбээҕэ киирдин, ону сиэри тутуһар. Алгыс аалы хамсатар диэн үчүгэй тыл эттэххэ киһи ол ону өйдүү сылдьар. Онтон ханнык эрэ хатыылаах тылы этэн кээстэхтин онтукан эмиэ бэйэҕин аала сылдьар. Онон тыл иччилээх, онон сэрэнэн былыр сэрэнэн тутталлар этэ. Тыл уот диэн, тыл ох диэн мэнээх тылга-өскө тииспэккэ, хаҥарбакка, кырыы танайа сылдьыбакка, кэп туоммакка алгыһынан барытын оҥоро сылдьаллар эбит. Ол иһин холобур бу кэйиит кэллэҕинэ, күтүөт кэллэҕинэ үчүгдүк көрсөн, оҕону алхаан бу астаах ийэтэ, эбэтэ, эһэтэ мин оҕом үчүгэй буолуо диэн ыралаан наар ону алхаан оччоҕо буоллаҕына бу холобур ити сэрии да хаҥана атааралларыгар алхаан ыыталлар холобур. Оччо кыайан-хотон кэл диэн, өстөөҕү өһөр диэн. Онон алгыс суолтата инник. Онтон ыһыахха оҥостуохха наада. Ыһыахха ити поэттар суруйалларын курдук ким эрэ саҥар бааһа кэтээрэ, ким эрэ былаат да буоллун кыра бадары ылаары, ким эрэ дьону күндүлээри, эмис эти атыылаары, дьону күн маанылаары, уонна кымыс ыан, кыынньаран, көөнньөрөн, ким эрэ онно күрэхтэһээри, ким эрэ ыллаары-туойаары, ким эрэ ким эрэ кытта көрсүөн, болдьоһон көрсөөрү, ким эрэ оһуохайдаары, ким эрэ олоҥхолоон, холонон көрөөрү барыта болдьохтоох, кэмнээх кээмэйдээх, ол иһин буоллаҕына эрдэттэн оҥосто сылдьар. Бу маннык алгыс ылыам этэ диэн, ол күн буоллаҕына бу ыһыах буолар күннэригэр айыылар чугаһыыллар диэн, айыылар киһи баҕа санаатын истэллэр диэн, онон бу алы гынан аал уот нөҥүө иччини иччилэр нөҥүө айыыларга таххан бу биһи мин сыалбын сорукпун ситиһэрбэр бу санаабын күүһүрдэрбэр куппун сүрбүн күүһүрдэрбэр наадалаах диэн. Ону оҥостор, ол оҥосторор болотон билигин ити күн оройугар 12 чаас иннинэ буолар. Ол хаамай күн оройдон оройу тигэн турдаҕына оннук ол иһин дьэ таҥас-сап барытын бэринэн, кэтэн, симэнэн туох да олох ыксаабакка, тиэтэйбэккэ алгысчыт арыаллаах таххан илин өттүттэн тахар, илин өттүттэн таххан да уоту уоту оттон уот иччитин аһатан, сир дойду иччитин аһатан, айыылары аһатан, кинилэргэ махтанан, кинилэртэн көрдөһөн бу үчүгэй үчүгэйи барыта дьолу-соргу үчүгэй буолун диэн. Ону бу киһи этэ-иинэ ыларыгар бу маннык утары да буолбакка маннык тоһуйан, тоһуйан тутан турар ордук. Уонна атаҕын маннык илиитин холбообокко, атаҕын холбообокко туран эрэ ылар ордук. Ол ыларыгар дьэ оҥорон көрөн этиэн сөп бу кини төрөөбүт төрүт сирин санаан кэлиэн сөп оҕо сылдьан оонньообут өбүгэлэрин, ийэтин аҕатын, эһэтин эбэтин уонна сирин дойдутун киинэ түспүт сирин итини барытын оҥорон көрөн дьэ буолуох барытын босхо ыытан эттиин-хаанныын барыта аһыллан ылыахтаах. Уонна онно биллэн туран дьэ аныгы үйэҕэ суотабай игин арааран уонна наадалаах да буоллаххытына олох кэпсэппэккэ тоҕо бу үтүө иччилэргэ өбүгэлэргэ уонна айыыларга улахан ытыктабыл бэлиэтэ буолар. Ону сүгүрүйүү бэлиэтэ буолар. Ол иһин дьэ хоолдьуктаах бэйэн хоҥкуйан, сүһүөхтээх бэйэн сүгүрүйэн дьэ кинилэри баардыы оҥорон көрөҥҥүн кинилэр бу алгысчыт барытыгар бэйэн эми кыттаҕын. Дьол кэнниттэн дьэ бу холобур эн алгыскын ылан бараҥын Холобур, бу хаҥа дьиэҕэ да киирии буоллун, ыал да буоллун. Мин алгыс ыллым диэн олорунан кээспэккэ, бу сыал-сорук оҕолонон дьэ үлэлээн-хамсаан бары өттүн ситэрэн-хоторон иһиэхтааххын.